Athouba Singgi Ningsing Numit Pangthoktuna Kumja Inglising Chamapan Marifuni Thoigi Kodompokpi Lanfamda Laikhidraba Luana Thinkraba Lalholup Revolutionary People's Front Ki Lanmi Sanglup People's Liberation Army Ki Lanmi Mapangi Mafamda Ikai Khumnaba Utkre Ningsing Numit Asida Thangmai Ban Chairau Chingda Leiba Athouba Singgi Khubam Amadi Imphal West Ki Kodompokpi Mayai Laikai Kangjam Kolupta Leiba Lanmi Mapan Asina Yata Khiba Mafam Amadi Laikai Adumaktada Leiba Ningsing Furada Miyamna Hay Laikatuna Ikai Khumnaba Utki Ayuk Angan Bapung Taruktagi Hauna Yelho Furup Singgi Masing Yamlaba Miyamna Thangmai Ban Chairau Chingda Leiba Athouba Bir Dikendrajit Thangal General Pauna Brazabasi Amadi Hizam Irabot Ki Mitam Yauna Lanmi Mapangi Khubamda Hay Laikatki Thauramadu Sin Lang Liba Kodompokpi Lanfamda Laikhidraba PLA Gi Lanmi Khundrakpam Chaubhal Elias Rajendrogi Imung Manung Oiribi Khundrakpam Medhana Tronglaubi Gi Thautokta Laikhidraba Angang Ani Amadi Micham Ahungi Imung Manungna Nangliba Awabadasu Athouba Mapangi Imung Manungna Saruk Yari Haina Phongdokki Loinana Athouba Singbu Ningsing Basida Miyamna Chairau Ching Amadi Kodompokpi da Leiba Athouba Singgi Khubamda Laktuna Hay Laikatpi Bagidamak Thagat Phongdorakli Amaromda Chairau Ching Tamna Lakhiba Miyam Marakta Masa Nungairakta Yaurakpada Indian Red Cross Society Imphal West Ki team Amadi Lanai Layeng Sangsingna Khudakki Oiba Ana Layeng Gi Mateng Sing Piki Nakalamaromda Kumja Inglising Chamapan Marifu Mathoigi July Tarukta Thoubal District Ki Tekchamda Security Force Ka Khud Thokna Bada Laikhidraba RPF Ki Official Mari Yauna PLA Gi Kadar Ahungi Tekchamda Leiba Ningsing Furadasu Miyamna Hay Laikatuna Ikai Khumnaki Panbayabadi Kumja Inglising Chamapan Marifu Nithoigi Ngasigi Numit Asida Thokiba Kodompokpi Gi Lanfamda PLA Gi Lanmi Mapan Haibadi Kakwana Mairakpam Laikai Thaudam Kunja Bihari Amadi Thaudam Loke Hairoktagi Maibam Paka Kaisampadagi Pakhang Lakpa More Dagi RK Khoiromba Haibong Pokpi Dagi Sorok Haibam Kamesor Kwa Kaithel Moirangpure Laikai Dagi Khundrakpam Chaubal Kakwa Naurem Laikai Dagi Naurem Razen Amadi Terasapam Laikai Dagi Moirangthem Prem Kumar Laikhidabani Aidi Laipaki Irang Sigi Marakta, Kugi Suto Dayada Banina, Lagidraba Angang, and Idusu, Kugi, Emlegi Maike Degi, Awaba the Sarubia Zari, Adubu, Akugi Suto Dayada Banina, Zahi Kudingi, 13 April Lina, Lagdananga Sisu, Mayampuna Mangna, Zabizati Kaidana, Ayukung Taruktagi, Kung Mari Pova, Hekat Lekatamba, Mayampuna Maglakbiri, Nasigna, Lagidraba, Athouba Singgi Khubamda, Hekat Lekatamba says, Zahi Kudingi Pangtoka Dumaina, Handaksuma Punghana, Akoi Mayam Amatani, Haibado, Utlaga, Udminaraga, Akoi. Laikat Pase Taumina Seren Nungdangda, Yundong Pudingda, Tonganda, Maira Mamamtang, Mayamna, Moidi, Athouba Singdo, Dugi, Akoi Mayam Sule Hori, Moinaming Seturo Hilamba, Dumaina, Akoi Junogi the Mata, Akoi Lady, Haina, Kontongda, Maira Mamamtang, Sikat Pio.